Selamu alejkum ve rahmetullah. Inšallah sen sarine šukar. Manglum samo jekh buti, inšallah, te objasninav. But phralja, but phenja pišinge mange palo live, pišinen deka tane borči panda duj, trin dive taro lani Ramazani ili jekh kurko so te keren, dali te platinen, dali te postinen, em tako dalje. Manglum samo jekh buti, inšallah, te objasninav. O šahru Ramadan, znači, es-sijamu bi Ramadan, o postibe ko masek Ramadan, tano jekh stubo amaro islamesko. Znači, sar o namazi, sar o monoteizam, o tevhid, znači, o jekhipe Allaheskoro, sar o hadž, sar o zekjati, hem sar o postibe. Amen verujnaja ko odova i mangipaja kera odija buti. Ama masek Ramadan isi le 29 dive ili 30 dive. Zavisini i mesečina sar tani. Čim na postingjan 29 ili 30 dive, tu panda nane tut Ramazani kerdo. Znači, o Ramazani isi le 29, 30 dive. Koj na postingja 29 ili 30 dive, zavisini sar so vakergjam tari mesečina, to Ramadan panda nane kompletno. Hem to Ramadan panda nane kabuli. Hem ako šaj sijan sine izvinimo ili izvinimi disave divenge, ama dok na postingjan celo masek, to Ramadan panda nane kabuli. Panda nane tuke oprostimo, panda nane tutar prifatimo taro Allah subhanahu ve teala. Odija buti mora te haljova. Hem jekh dujto buti so mora te haljova. O masek Ramadan nane jekh buti taro pharipa. O masek Ramadan nane jekh buti ako te manglum. Ili o masek Ramadan nane jekh buti ako te šaj. Nego tumen mora te haljoven jekh buti. O berš isi le 12 masek. Hem amen 11 masek haja so mangaja, pijaja so mangaja, bizo računi Allahestar subhanahu ve teala. Hem ako šaj amen da amaro bogatstvo, ama Allah subhanahu ve teala dingja amen o sastipe, za ko odova stepen te resa, te zaradina odova bogatstvo so isi amen. Haja pijaja so mangaja bizo računi. E ko masek Ramadan, avela tuke i kvito. Za odola 11 masek, hem mora te platine ti rane Allaheske subhanahu ve teala, bašo odova 11 masek so haljan, so piljan. E sar odova, odova tano so 30 dive so postingjan. Agjaar džala o masek Ramadan. Haja 11 masek, all you can eat, kozom so šaj te ha, e o 12-to masek, o masek Ramadan, amen daja, iranaja e Allaheskoro borči, hem postinaja 30 dive. Odolesake ma dikhen o masek Ramadan sar pharipe, hem mora te haljoven jekh buti, kamni romni. Romni so dela tut maksimeske, nasvale manuša, phure manuša. Ola sa tane izvinime taro postibe masek Ramadan. Jani, ola platinena fidija, akate ki Germanija tane 7 evrija ko dive. Znači, 30 dive ili 29 dive, ola tane ili 203 evrija, ili 210 evrija. Hem odola 7 evrija so spomningjum len. Odola 7 evrija tani fidija. Znači, kamni romnjake, so našti postinela masek Ramadan, nasvali manušnjake, phure manuša, ili manušnja so dena tut. O najjako mišljenje maškaro islamsko učenjakija deka i kamni romni. Hem deka i manušni so dela tut, na valjani te postinen, nego ola dena fidija. Znači, 7 evrija ko dive, sar ersatz. Na džanava romano lafi sar tano, mesto te postinav, platinava 7 evrija za Allah subhanahu ve teala te kerel mandar kabuli. Znači, 30 dive, 210 evrija platinava len, hem mora te hraninav svako dive jekhe iftareske hem sifereske, sar so hraninava man. Odoleske vakerela pe, jani, fidija. Ali, but phralja phena, pučena ma, Dehran, so te kerav, sijum pana borči taro lani Ramadan, so te kerav, dali te postinav le, dali te platinav i fidija odola 7 evrija. Prvo mora te postine len. Čim na reslan len te postine len, tu mora te platine e fidija za sveko dive so sijan borči, ali odola postime dive so valjani pana te postine len, panda ačhovena borči. Znači, mora hem te platine, hem sastipe palo Ramadan, pale mora te postine len odola so sijan sine borči Allaheske subhanahu ve teala. Znači, inšallah, sijum sine jasno, ama palem ka spomninav soske me da akana na halilum baš, baš, o phralja, o phena. So tane borči Ramazaneske, taro lani berš. Hem na resle dži akana te postinen len. Ola mora te trudinen pe o posledna 10 dive pana te postinen len. Ako te na resle te postinen len, ola platinena za svako dive so tane borči odola 7 evrija ko dive. Hem plus, palo akava Ramadan so avela, pale mora te postinen odola so ačhile borči taro lani Ramazani. Inšallah sine jasno, dikhen Allaheskoro hajri, hem selamu alejkum.